Un guerrier a été tué à cause de l'amour. On raconte qu'il y a très longtemps, dans la Rome antique, vivait un roi dont la fierté était sa seule couronne et sa plus grande richesse, c'était sa fille. Une princesse belle comme l'aurore, mais surtout courageuse, avec un cœur qui ne savait pas mentir. Cette princesse, elle, aimait en secret un jeune soldat. Pas n'importe quel soldat, un guerrier respecté, un homme qui se battait comme si chaque bataille était sa dernière. Un homme simple, mais loyal, qui n'avait pour lui que son honneur et l'amour qu'il portait à la princesse. Un amour pur, silencieux, mais puissant comme les fleuves. Mais le roi, le roi, lui, aveuglé par le pouvoir, voulait marier sa fille au prince d'un autre royaume pour sceller une alliance. La princesse pleurait chaque nuit, mais le poids de la couronne écrasait les souhaits de son cœur. Le jour du mariage arriva. Les trompettes sonnaient, les fleurs pleuvaient, mais dans les yeux de la princesse, il n'y avait que de la douleur. Au même moment, dans les cellules du palais, le guerrier était arrêté. Le prince, jaloux, l'avait fait emprisonner pour qu'il ne puisse pas empêcher le mariage. Le jeune homme, enchaîné, regardait le plafond en se demandant comment un amour aussi pur avait pu devenir un crime. Quand la princesse apprit cela, quelque chose brûla dans son cœur. Elle souleva doucement sa robe et, sans se soucier des regards, elle traversa les couloirs du palais en courant. Les soldats essayaient de l'arrêter, mais personne n'avait le courage de toucher la fille du roi. Elle avançait, déterminée, comme si chaque pas était un cri. Lorsqu'elle entra dans la grande salle, silence total. Le roi, assis sur son trône, fronça les sourcils. Le prince pâlit. Le peuple retint son souffle. Et là, à l'autre bout de la salle, deux gardes faisaient avancer le guerrier. Quand leurs regards se croisèrent, mon frère, c'était comme si deux âmes brisées se retrouvaient après des années. Les yeux du guerrier brillaient de larmes, non de faiblesse, mais de vérité. La princesse tremblait en voyant son amour enchaîné comme un criminel. Elle s'avança, et d'une voix qui fendait le silence, elle dit « Père, voilà l'homme que j'aime. Voilà celui qui me comprend, celui qui veille sur moi depuis des années. Tu me forces à épouser un prince que mon cœur rejette. Mais tu oublies qu'un mariage sans amour, c'est une prison plus dure que la mort. » Le roi resta silencieux. Ce n'était plus une enfant qui parlait, mais une femme prête à tout pour son amour. Puis la princesse se tourna vers le guerrier. Il la regardait, des larmes roulant sur ses joues, comme un homme qui voit la lumière après un long tunnel. Le roi vit tout ça. Pour la première fois, il comprit. Il comprit qu'il n'avait pas seulement brisé un cœur, il avait trahi le sien. Alors il se leva, lentement, et dit « Je pensais protéger mon